Ok, popolo, questa canzone la voglio dedicare a tutti gli innamorati, sentite com'è bello, voglio dedicare a tutti gli innamorati, a tutto il popolo di Facebook e a tutto il popolo di Twitter. Vai, per tutti gli innamorati, vai, attacca, maestro, attacca. Vai! Per tutto il popolo di Twitter e tutto il popolo di Facebook. Un bacione Jenny Cicare, Antonina la cuoca e Anna che ora non c'è neanche le sigarette e un bacione anche a Luigi Golia che sta venendo qui a Villa Ricca e la ragazza che non la conosco, un bacione anche a lei. E a tutto il popolo di Facebook. A dai. Quando tutte stesse forza, a poi ci siamo nato prima cosa, mi pare non vedere vicino a te, e ti dicevo voglio bene a te. Ma che stasera sono non sei tu, ce no, o sei tornata, ma non mazza Sei proprio tu che sei tornata, è stato Dio che ci ha pregato, a te buttare accanto a me. Amore mio, con questo cuore, unico amore che sapeva, ma si perdeva senza te. E mo che l'ho prosciutto non studiando, per gli innamorati di Facebook che si lasciano, e danno tu che la felicità. Piano, fate pigliato prima passato, nessuno passa come te, nessuno stregna come te, sei solo la tua felicità. Amore mio, con questo cuore, più innamorata abbraccia a me, e già sei pronta insieme a me. Il suo peccato non lo fa. Vediamo, vediamo popolo. Un bacio al primo piano. Vediamo. Sono amatoriale, canto bene, penso, voglio bene, un bacio, cioè rinquadrati, rinquadrati, dai, un bacio. Ciao. Ti voglio bene, un bacio Golia, ciao, a presto. Ciao, a presto Gigino. Un saluto a tutti gli amici di Villa Ricca. Ti voglio bene.